Loron dia com maluco vintes e telespectadores, rádio e televisão de Timor-Leste. Ora, se dará um rau ija, cemitério Becusi, a cara que relata vai tabo tira informação atual. Dia, ora, se dará um itatama ija Loron Rua, fula novembro, tina rio rua do Nulo Resinhat, Igreja Universal celebra, dedica Loron especial e da neba matebian. Tamane ita re comunidade, no sarani sira, começa desloca ona, ididak ba ija cemitério, ididak nia, no ija cemitério Becusi, começa ema desloca desde o hindader, to agora na fatin desloca loritau ai funan ba matebian ididak nebe pertence a cemitério ididak nia. Tamane iha igreja sira missa desde da derona no comunidade sira depois de benção ai funan holilin ididak começa batau ai funan iha ididak nia cemitério família nebe ba ona mundo selo. Diak maluco vintes e telespectadores rádio televisão de Timor-Leste além de missa iha igreja sira nebe iha dililara iha cemitério Becusi, mos padre realiza missa ne ba tamane ba sira nebe sira missa iha igreja karik bele mai missa iha cemitério direct tamba iha Becusi padre realiza missa ba matebian nia. Diak telespectadores rádio televisão de Timor-Leste itare iha ambiente mesmo que loro manas mai be sarani sira na fatin ho entusiasmo tamba loro ni dane dedica especial ba loro matebian tamane em hotu hotu sayu siuma dader media to orsida loraik to kalan mai visita rate rida klore ho ifunan no lilin sira. Belun telespectadores ouvintes sira hotu itare katak iha cemitério Becusi tuir observação nebe ami observa katak iha cemitério Becusi ifunan lilin ifunan fresco barak duni tamba itatene katak igreja católica mos recomenda basarani sira atu metau ifunan iha cemitério de idak pelo menos ifunan nebe fresco ka ifunan nebe original. Diak atu batene sentimento sarani sirenian ligado ho loron matebian dohin tuir mai hau sibada de liha mutuk ho sarani balu. Loron diak mana? Loron diak mos. Mana ni naran? Umbelina Carceres. Si, mana umbelina insight tabot ni sentimento ho loron di dohin? Hau ni sentimento contenti i sentimento tristi mos karna tamba lakon familia i main pai nebe makau sikela ami iha mundune. Entau iha momento importante dan esa ida makita hakarek hato. Hato parabéns para matebian hoto especialmente para parabéns matebian usi amni umalaran nia haunia amang ina familia tomak nebe maka mate ona husi kami ia mundu dane si ida makita kara kato la spesial ne bapai homai maske imila iha ona hamutu ko ami mai be amni ora sound sempre akompanya na fating imi no husu imnya matak maliri ba ami na fating to obrigado barok manum belina. Diak, telespectadores ouvintes, rádio no televisão do Timor-Leste, e da Nemak Dadalia, Badak Ida, ho Sarani Balun, hanessa manon belina o hindehan, lakon inan ho aman, tamane, maka ihaloron especial ida ne, sai hanessa momento importante ida ba iha ita nebe moris nebe lakon ema nebe ita hadomi. Tamane malu ku vintis telespectadores radio televisão de Timor-Leste iha ambiente iha cemitério Becusi na fatin ema komesa tamasai barak no balun nebe taona ifunan ba matebian sira no fila ona ba uma no balun komesa sayu si uma no iha dalan mai na fatin iha cemitério Becusi oditao ifunan ba maluk sira nebe husik ona mundu dane. Diak maluku vintis e telespectadores rádio televisão de Timor-Leste a cara informa na fatim ba itabo tira hotu katak mesmo que movimentação e ha cemitério Becusi começa lá na fatim mas be itane unidade polícia trânsito a polícia nacional Timor-Leste nenia unidade trânsito nenia assegura na fatim a movimentação sira tamba carreta motor nebe circula makas tebes e cemitério Becusi mas be ho unidade de trânsito ninia presença bele assegura mos a movimentação dane atu nune ema sira nebe celebra loron finado ka loron matebian dane bele halo movimentação hodiak no bele hasezan husi conflito sira nebe
Seja. Diak maluku vintes e telespectadores, Rádio e Televisão de Timor-Leste, na Fatin informa, kata loron manas, mai be serani sira, ka Sidadaun sira na Fatin, ho entusiasmo, mai kari ai funam, ba matebian ide idak, ne be oras ne, husiko na mundo ida ne. Tamane, maluku vintes e telespectadores, Rádio e Televisão de Timor-Leste, husi cemitério becusi, hau Miguel Taveiro, no Hanibel Nzuzi Araújo, fila ricas, ba estúdio central, que colidele.